Assalamualaikum sahabat dan saudara. Assalamualaikum namun diucapkan kepada sialan tersilang sepanjalan maka mauna jadi jamuan jodonan Jawa sore dan dilayarkan jodonan daki sila dikapurkan sekarang hadir pada ini malam rasul lain Bapak Linduangan Panila rasul Bapak Rangkian Joko Awila diberi air Joko Nita diberi makan sekarang tiba pulau permintaan dari silana Bapangka kepada kami sampai ditujukan taraga di Talingo anda mendengarkan taraga di Matu anda mencariakan buana ranun barasukan di Mage buruan anjina barasu di tangan lah barasu di bibi hanya tapi cawan nebiani kami salah undangan kanda biasa kami berikan kami melakukan tetapi sebelum kanda diberi sebelum pintakan kami siarela cuma kami diberi nanti kekurangan akan terpemuliai semoga dan kekurangan akan terpagauli enak kita kekurang akan terkasihi sebab itu katanya kami dari nanti duduk tertinggi yang tak terlinti tak boleh kami rela cuma kami diberi semuanya lagi sidang narami sidang kobakanda di tabuna marmi kota putih barang nanadu di kami orang biasa memakan roti ayo nanadu kue di kami sama tonde-onde jodoh ubi jangan menjadi upe puji sebuah lagi ke dalam sidang di malam kini kala samotarang dalam rangka hiburan basilawaduna antarunyo kami nandu pasang badai tornado pangka basilang panah Arjuna alena datang itulah orang bermain sama laki siang kau silawat badai tornado dimisalkan orang bagi barat balai kota pada panjang balai nyorami pagi jo patang napa bendiran jajo kureta loyang nyampang ko ado orang nama nompang jo kudo nyora bagapu ajo kusir nyora bujang orang manompang hatinya sana walau kapai atau kapulang cuma di kami untuk enggak malang bendinya guru kudo patah pinggang lari maniku de penaki jo malang oba ini
Oleh
padang panjang nade baliau nalati bo di daerah Narasinggalang nade baliau katampi nyuruh sekarang telah hadir di daerah Sungai Samanangku bari izin nade kami mencuri itu Leo elo nade mangetiga sepetang nade dulu iyo penting sekali laya kamu nerisilah iyo suruh dan jotega oleh do di dalam yo dan begitu menjalan dengan sejuk oh kekecil terkadang oh la ilaha illallah oh la Tuhan seorang oh bersifat lagu kadim oleh malam ledar siang oh bersifat
atau jadi tuan rumahnya. Iyo sebagai orang sapangka di surau kabunda ke simpang tigo. Dengan didake yo simpang tigo surau baan cuma tinggi eduo. Onalai di malam lagu ini. Acara jungkalau nanti kiro. Dalam orang kama ulut nabi. Iyo arawa junjuangan kita. Iyo setiap tahun acara saparati dengoiko. Jungkalau iyo lananda ulu di bulan maulud tak jadi. Yaitu adia yo denyo mulu ibilangan nionan para tamu. Tetapi di bulan maulud kapatang corona banayo lama londo. Yaitu musibah yo de pandemi COVID-19 balenan kurang katua. Dengan diundur yo de acara sampai bulanan gini ko. Tapi kan kita yo baik dan de jadi yo aku. Ande nama kini nambah itulah. Onde malanan karancanyo. Ande nama cara di malam kini galuar iyolah namiaso. Iyo di calianan masyarakat kini Allah baran suetibo. Antara kami nandu pasang iyo mangambangun curi itu. Antara yaitu panah Arjuna iyo coba dai nan tornado. Jarang de bata
loyonan pondok rondo. Walau sedang meminum teh telur atau meminum teh cappuccino. Walau nan sedang makan sate, walau di dalam iyo makan bakso. Walau yo sedang membeli rokok atau membeli deh gulu-gulu. Walau nan sedang yo nan berseke bergaya di hadapan denyo kejo. Labia Indo kami. Memang yo banyalah dere-denyo. Iyo nande baseke, iyo de memang de yaga alamu. Iyo nan alaba puta iyo di mungkula denyo kejo. Redeka kanan, redeka kiri, redeka belakang, redeka mungkul. Iyo mama sambe sangkua gadang, iyo lain nasa gadang leban noto. Apa mama sanyo lepong siti, atau mama kela si cola amato. Walau nan sedang pakai kerudung, walau nan sedang pakai kacamata. Walau yo sedang masege-sege, mama kena siyo minyak tanjung. Diharap iyo nan capek datang, sugirulah anda hamil tibo. Onde name padone malam kini, iko selawat algojo sajo. Iyo pamula DP tinju nan kelas berat nan kadonyo. Iyo nga oli pil, jomek eti sonyo kabalago. Kau tidak inge de oli film kisah nama menggigit kata limo. Dilarikan ke film anak-anak, upinani pinang bota-bota kabalonyo. Pamuna film yo de sinetron kini nan wali songo. Jaga pikir yo jaga taruh radiki yang santang lamanya pulo. Iyo de itu nan melani misal sebagai iyo nan umpamu. Nanti datang tentu kamala WHO. Karena nan acara kini Allah yo kabar mulu. Lai banyak orang datang, lai banyak masyarakat timur. Ade karena surau kabun latanyo di tepi jalan rayo. Ado datang dan joto. Ado datang ke super kijang, walau datang do eskudo. Ado datang yo BKR, ado datang lapa ke Mio. Iyo demi menyaksikan memeriahkan acara nangko. Lai kini bayi tulang, ada lai malah nasarancanyo. Dengan dijali masyarakat penonton laharam mitibo. Orang menangan ada nanti jola persinyo. Iyo ado ladenan tuh, denan ado labanan mudo. Ado pinter masih unyil anda lagi jadi jual. Anan juga lau tuo la pengajian nan taraso. Mudo sampai jo di mana sero. Juga lau anak tapi adulang geleng kapalo. Kita hibur lari nama desa yo malam anakku. Eka handa nang tuo dulu nan di banyak to irama ini. Laikan kami cukup. Bantu torikan nan mulo bertemu. Baik sampaikan diri dia jago timur. Tetapi kami balain caro.
insan berdiri. Bukan barabanya makan padi, Baraba bukan makan buah si kadodo. baraba makan buah si kadodo. Bukan dimakan sajonyo Nabi Antano kini lai samododo. Le anta di sikonyo sadang duduk. Asanda ulu mangkonyo kiamat mangkonyo kita Taga sumbayang. mangkonyo kita taga sumaya. Antara Allah dengan Muhammad. Bacaan doku jo bayang bayang. Bacando tubuh ajo bayang-bayang. Kain basan di bawah mandi. Sesudah mandi dibawa pulang. Sudah mandi dibawa pulang. Amal ibadah dibawa mati. Harapan banyak diambil orang. Bini dan kami dilamar orang. Batang batu batang talang. Samo kami yang nan kadonyo. Sama kami yang kedua-duanya. Labung kuapun buangan di sumbayang. Impamu saji bacilok juga. Impamu saji bamal yang Mulai taji josu merotan Samo nagari nan kadonyo. sama negari dan keduanya. Biarlah sidi bagindo sultan Kota sembahyang masuk neraka. kota sembahyang masuk neraka. Itu liburan di termen pertama. Oleh untuk hiburan nan tutu. Kesatapan rohani di badan tubuh kita. Oleh kini nan baitulah. Malanan selonyo. Kalaran nunyo kamilah dape pasan dari nebu ya tuan kumudo. Ande nama pasal lananyo itulah di boyo pulau lanang di sido. Iyonde ado sebuah grup di rantau iyo orang simpang tigo. Ande nama grup yo dari rantau iyo yaitu di tanah jauh. Iyonde sayang lo desa ini inyonda pulang ke kampung nangko. Ande nama mungkin de pakirinyo isa Allah de lai tigo. Mungkin siaran lah denyo langsung iyo le Allah nan dicalianyo. Radio buen de perkumpulan namun grup lah di bawah nagasigo. Ya itulah grup nan gemstone iyo ne urang nan simpang tigo. Ande nam perantau gitu ya itu macam-macam daerahnya. Ya itulah grup nan pemudanyo iyo di daerah denyo nangko. Siaran mungkin lananyo langsung mungkin lah nampak yo na di sono. Iyo le mungkin bermacam-macam iyo le akan nan usahonyo. Macam yo macam de ekonomi nanti kaku satio harinyo. Iyo le adola de manggale iyo le di toko atau di kaki limo. Nande bayo kadai nasi batoko amiga nado pulo. Iyo le mungkin lah menyaksikan acara yo padone malam nangko. Samoyo samu dipanjatkan doa. Salamai judi rantaunya. Iyo baba dala denyo sehat batu puasa
dehandanyo. Antara linyonan desa satu grup, desa na iyonan desa kato. Yaitu sacionan deba ayam sadan ciyo bananan babasinyo. Semua didoakan dekat Tuhan ada yang ngasuh. Iyo nelai kadihibu. Gadang lanan jokiti, tuolanan jomudo. Marionan diara jo irama nama ibu. Irama lah orang Jambi atau irama lah muaro bungo. Irama muaro tebo dema dekane jadi juo. Kisah yona diambia iyo dari ne kisahnya to. Kisah seorang jando hidup yona dio tapi ringgo. Anak tinggal balimo, setiap tiap anak balain-lainan kehendakmu. Isinan mandekan duang, iyo layaga hipo hatinya. Gaibo denyo hati dema, iyo mandekan duangnya. Anak nan paliang tua minta kuliah yo ke Kairo. Anak-anak nomor 2 minta balikan HP Oppo. Anak-anak nomor 3 Nema meminta oto pusok. Anak-anak nomor 4 minta balikan Honda Vario. Anak-anak nomor 5 mintanya memang babahayo. Mabahayo denyo bana disinan mande ibo watinyo. Tio managi oma minta apa baru jumo. Disinan mande kandung daripada rasul karumi bedo. Ditinggal bapak, hidup di tengah dusun, rumah balampu indah bamia. Hidup di tengah dusun, rumah balampu indah bamia. Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah, malam mata merewang, dua mata kenang di masa susah. Malam mata merewang, takkan anak indah bahaya. Apabila anak menangis, hatiku rasa ibu. Takon masuk dulu, cuma masuk ayah layado. Takon masuk dulu, sama mandi alun jadi jando. Meminta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. Menjalankan gadang, doa mudah-mudahan rezeki. Menjalankan gadang, untuk mandi dapat jua suami. Agenam itu iramanya memanglah irama Jambi. Kami coba sekarang Allah ni kami dari. Iyo ini lagi tulen. Nanti candi lari nyori baran sunan lari jo. Malam dari padon lari najago. Di tambah irama lari padon lari kasero. Adi mamu kasan nangalan pinonton yo de basamo. Kadang joget yo de leto lana jomudo. Ni Maria irama iko lain padon jago. Kada era la bangkina kada era acu iko namu. Nanti
jojo sangkala bahamo magano dan magano lata jojo sangkala bahamo Waktu dan bapi tiri kau lain segala agala. Waktu minda bapi ti bekudu dan kau dongka. hai magano dan magano lata jojo sangkala bahamo Magano dan magano lata jojo sangkala bahamu. lepo ami lada bela la kupu terlampau pemilih bini dapat bini bagi palsu Ami lana bila lana kupu-kupu di zaman corona dan pandemi memujang babi ni tunda dahulu. magano dan magano lata jojo sangkala bahamo magano dan magano lata jojo sangkala bahamo Ami lana bila lana kupu-kupu marantau ke daerah Jambi ke baby ni lah orang kubu. lapo ami lada bela la kupu anak-anak maraton pagi de ado baudang di Bandia Batu Ami bila lana kupu-kupu dulu bacaan daripada Jawi ama ada cucu baru. magano dan magano lata jojo sangkala bahamo magano dan magano lata jojo sangkala bahamo Waktu dene babi ti kau lain sayang. Waktu indah babi ti kudu dan kau langkang. magano dan magano lata jojo sangkala bahamo Magano dan magano lata jojo sangkala bahamu. iyo itu iramanyo Sangkala bahamu. esa galule sangini yudalayala kami cubo Lala kami barilah di mongkol di basamu. iyo kini aga itulah Alay-alay kami di kanda kapulo Ondela tolo yo dela sambuang osa sudahlah denyuiko cobuan ranca ojo lagunan sero boleh tolonglah ibu opi nonton basamu Karena grup orang Jawa hadir puluh, walanya indah datang lewat HP atau video. dihibur juo ajo irama nang kene jonang kono Karena orang awak banyak daerah di rantau nan dihuninya. kanan di Tanjung Karang Tanjung Priok kana 20 Tanjung Pinang, Tanjung Kuai kana 20. obar macam mana oh daerah nan dihuninya juga kalau di tanah Jawa aduh di Ciamis Ciputat Ciledug Cimahi Ciayam Manyale Pulo Ada di Cianjur, oh Ciledug, Cikatupe, Cilontong Buado. Pocong mono atau kemes dewe-dewe Dewe-dewe Ojo lali lebih api Ojo lali biye ora kelem ada opo-opo ora kelem ada opo-opo. ale saiki amas oh dinan dia Saking cawi kamas kong lampang na aduh dunyai mingkur ing madiu mangungkar sosoto dong nerang ro opura opo. radon tom Hai siliang kurang kudu dicukur luncu. Aku kusangku kare gade Kelani kewarisan mana dinani jangan sering foto mas ojo mono atau kemes dewe-dewe
Lade kanda do lade mana to. Lade kamana lade nami ko lai buninyo. Iyo ini gara-gara nanti akhirnya curi to. Rami orang di bukit tinggi, rami di dakela di jam gadang. Manola kita kuide bini, nah sampai sudah menangasi lawadulang ayala.